Чӑвашавтодор предприяти панкрута тухнӑ тесе йышӑннӑ. Ӑна пӗлтӗрех аукциона кӑларнӑччӗ. Анчах та конкурс ҫӗнтерӳҫи хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлайман. Иккӗмӗш хут ирттернӗ аукциона вара хутшӑнас текенсем пулман. Чӑвашавтодорӑн пысӑк парӑмӗсем тата пурнӑҫа кӗртмен контрактсем пур. Правительство ҫуртӗнчи предприятие йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре тата Чӑвашавтодора ӗҫлекен 800 ытла ҫын шӑпине сӳтсе яврӗҫ. Лару-тӑру 2014 ҫулта йывӑрланнӑ. Банксем кредит линисене хупса парӑма тӳлесе татма ыйтнӑ. Чӑвашавтодор ҫулталӑкра вӑтамран 10-15 миллион тенкӗ тупӑш илсе тӑнӑ. Банксене вара пӗр миллиарда яхӑн тӳленӗ. Ҫавна май активсем тата ҫаврӑнӑшри укҫа-тенкӗ палӑрмаллах чакнӑ. Предприятин 2 миллиард тенкӗпе танлашакан контрактсем те пулнӑ. Ясна этноэкологи комплексӗ, Шупашкар пилӗкҫуллӑх паркӗ, Айхи проспекчӗн ҫул-йӗр строительстви, кӗперсен юсавӗ. Ӗҫсене вара ҫав-ҫавах пурнӑҫламан. Укҫа-тенке вара федераци бюджетне тавӑрнӑ. Халӗ предприяти парӑмӗ 570 миллион тенкӗпе танлашать. 11 объектра контрактсене пурнӑҫа кӗртмен. Чӑваш Ен Правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин каланӑ тӑрӑх, предприяти ӗҫӗ-хӗлӗнче унччен те йӗркене пӑснӑ. Пурлӑхпа укҫа-тенке тӗрӗс мар шута илнӗ тӗслӗхсем пулнӑ. Правительствӑн вице-премьерӗ Михаил Резников палӑртнӑ тӑрӑх, предприятие ҫӗнӗ генеральнӑй директор килни те лару-тӑрӑва лайӑхлатман. Пӗчӗк контрактсене тупӑшлӑ мар тесе пурнӑҫлама килӗшмен. Арбитраж сучӗ вара предприяти укҫа-тенкин 80 процентне пӗр кредит организацине парӑмсене саплаштарма памалла тунӑ. Ҫапла вара халӗ Чӑвашавтодор тупӑшӗ кредит тӳлеме каять. Перекет банкӗн элчи Владислав Гольцев каланӑ тӑрӑх, вӗсем предприятипе килӗшӳ те тунӑ. Анчах ҫул-йӗр организацийӗ ӑна пурнӑҫламан. Халӗ вара банк Чӑваш Ен Правительствине 230 миллион тенкӗ парӑма ҫӗнӗ инвестора ҫӗртме уйӑхӗн улттӑмӗшӗччен сутма ыйтать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, унчченхи ӗҫлев килӗшӗвӗсене пӑрахӑҫласа ҫӗнӗ контрактсем шырани хаклӑ вӑхӑта илет. Кашнийӗ яваплӑха пӗр-пӗрин ҫине куҫарма хӑтланни те вырӑнсӑр. Чӑвашавтодорӑн дебиторӗсем парӑма тавӑрса паччӑр тесен малтан тунӑ ӗҫсен тӗрӗслевне ирттермелле. Хальлӗхе тӑватӑ муниципалитет ҫеҫ пурнӑҫланӑ ӗҫсен актне тӗрӗсленӗ. Конкурс управляющийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, татса парайман ыйтусене судра пӑхса тухӗҫ.